dalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang basan a purpura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngara, alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na, ding obehas misalbag la, pibatan na sakit lasa, uli ning kekatang sala. Itang keyang kasakitan, sukat tang panyambitanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap na't miyusta ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit de iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung tronu, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanunuanan at kalinis-linisan a Indu, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sa Ginu't tuyag ing saup mu, ding anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanunu karing salunan. Ba ming maging dapat apakiabutan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing alipan mu, ba ming akamtan ning makaparating kabanalan king kaladua't katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuanan a kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting salukuyan a kabiguan, at apakiabutan mi ing ligayang alang angga. King uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Pepag at panapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao. David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Rodel and Jinky Mañalak, Jojo and Yoli Yusi, Lord Ken, Maria Angela and Kevin Diala, Legion of Mary, Children of Mary Immaculate, James San Antonio, James and Elisa Santiago, Christian Jerry Evangelista, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizali Gatus, Jeronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, BNP Choir and Family. Para king birthday dari Consuelo Mendoza, Mary Jane Aquino, Esther Beltran. Para king safe travel nang Mirna Manlutak. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Schultnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Udarbe, Franz Aldrin, and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Rita Manarang, Abner Eugene Gosum, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra, and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Deirit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynalda and Clara Batak, Conrado Wisda, Minerva, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronnie Lo, Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Joyce Vaughn and Mylene Vitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Patrick Miguel Visda, April and Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo, Alicia and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, J and Chi Carreon, Jeffrey Kauleng, Froilan Dalit, Precious Ella Yano, Bobet Albert Yano, Maria Gueco, Roman and Miracle Hustin Baste, Nicasio Gueco, Ronald Flores, Julieta and Vivian Lapira, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade, Charm, Junjun, MJ, Manlulu, Manlutak, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Ralph, Jan, Romel, Ramil, Rodenel and Raymar Manlutak, Mark Jenner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus. Para king malaguang kapaldanan da ri Prince Ezekiel David, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores. Evelyn Santos, Marsing Lagman, Johnny Manlutak, Louis Gosum, Josie Hinco, Jerry Cruz, Edward Manlutak, Jordana Misetti, Gabriel Lagonesi, Akiko Tsukamoto, Araceli Valerio, Josefina Calma, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Luis and Corazon Bisda, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Rosario Gilas, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Paul Castro, Miracle Ustin Baste, Hiram Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuason, Among Raul, Bishop Elmer Mangalinaw, Dorothy Mendoza, Aiden Lopez, Alodia Lasam, Orlando Aguilar, John Louis Manlulu, Leonor Aguilar, Crystal Jade Rodriguez, Edna Alonso, Alfredo Morales, Angelita Davu, Irene Usman, Dolly Miguel. Para king kapayapan ding kaladua da di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julia, Julio, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Gloria, Pedro, Francisca, Dominga, Salvador, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Archinico, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Charbin, Renato, Maria, Isidro, Enrico, Mariano, Among Rustico Cuevas, Maria, Querubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Chari, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Alfredo Senior, Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Epleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Jerry, Danilo, Eufresina, Cesar, Consuelo, Christian, Joshua, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidro, Segunda, Esteria, Nicolas, Belencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Edson, Enjon Maglalang, Jaime Sahagun, Victorino, and Perlacitas, Marisa, David, Juana, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Christopher, Virgilio, Antonio, Ansus, Helen, Fermin, Placida, Salome, Soledad, Rosalina, Teofilo, Dominador, Virgilio, Teresita, Eufrosina, Angelita, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reina, Jose, Ronnie, Virgilio, Roland, Federico, Rosita, Alejandro, Cecilia, Rogelio, Josefina, Francisco, Ceterina, Francisco, Milagros, Anjon, Alfredo Senior, Maria, Catalina Senior, Marcelina, Armando, Sian, George, Michael, Josephine, Enriqueta, Leonor, Dante, Darwin, Dominador, Carmen, Jason, Libertado, Maria Victoria, Corazon, Marion, Arsenia, Josie, Aurea, Cecilia, Irene, Eulalia, Nestor, Genaro, Encarnacion, Wilmar, Maximo, Ofelia, Arcadia, Honorio, Delfin, Eduardo, Felicidad, Alejandro, Perfecto, Federico, Herminia, Francisco, Erning, Pedro, Lalaine. At ding anggang mengawung bie tang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. mung anak na, dapot metung tamu kaya. Metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Metung tamu king Ginung Jesus, itamu pepakatawa na, pamuntuk ya't kalawe tamu, kayang tubud keti king yatu. Pamuntuk ya't kalawe tamu, kayang tubud keti king yatu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban tamu king Ginu. Abe, abe, samba kaya. Pusu't panisip, gisingan na. Dale ning tula idalit la. Pusu't panisip, gisingan la. Dale ning tula idalit la. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, pagselebran taya kaniting gatpanapun iting misang parangal king Birhen de los Remedios, kabang susundu tamu ing pamagsadya para king kapiesta na ning kapanganakan ning Indung Birhen at ning anibersaryu ning pangakorona ning mal a patrun tamung Kapampangan. Para karing dakal a pamikatagun a migkulang tamu kapasalamatan king Dios, at e tala inatyat ding gamat tamu ban saupan ding mas mangailangan pa kekatamu, manyad tang kapatawaran kaya. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan, at kapayapan. Saupan mu kaming magkapilit king mabilug ming pusu, ban abalu mi nung nanu ing kalugud-lugud keka. At potang abalu mi na ing kaburian mu, pagkaluban mu ke sanang tetagan makaganap kaniti. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mibalita kanaku king ating mangapalyaring imoralidad libutad yu, bage a tutung makarine, a e ra daraptan agyang ding paganu. Mibalita kanaku king ing metung kekayu pakiabayan ne ing dara na, ing asawa nang tata na. Makananu kayu ngening makapagmaragul king ugaling anti kanyan? Sukat kayung dumine at lungkut, at ilako ye king kekayung katipunan ing lalaking dinapat kanyan. Aku naman, agyang marayu ku kekayu, makanyan man, kasanmetung yu ku king panandam. King lagyu ning Ginu tamung Jesus, inatulan ku ne iting lalaki king depat nang makarine. Anti na ku mung atyu ken kaniting desisyun ku, anti ning mititipun kayung miyabe-yabe, makayabe ku kekayu king espiritu, king kapamilatan na ning upaya ning Ginu tamung Jesus a atyu kekatamu. Sukat yang ibie iting lalaki kang Satanas para king pangasintang na katawan, ban ing espiritu na miligtas ya king oras na ning aldo ning Ginu. E mayap ing magmaragul kayu, e yu wari balu ing kasebian, ing ditak a lebadura papagalsa ne ing masa? Kailangan yeng ilako iting matuang lebadura na ning kasalanan, ban maging ganap kayung dalise. Kanita maging bayu kayung masa a alang nanumang lebadura, antimo ing tune kung sadyang balu tungkul kekayu. Makasadya ne ing kekatamung Paskua, ngening i Kristo, ing biserung tupa na ning Paskua, misakripisyu ne. Inya pagmasusyan taya ing kekatamung Paskua, e king tinape ating matuang lebadura, ing lebadura na ning pamikasala at imoralidad. Nune king tinape a alang lebadura, ing tinape ning kalinisan at katapatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung kekatamung pakibat, O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Ulitan taya pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e me katulan. E mo man buring akakit ding taung palalu, kasaman mo ngan ding mangarawak a tau. Pakibat. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Keka lang lilipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinlang ampon tampalasan. Pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Ding sablang magsantung keka tumula la, at idalit da keka kapilan man ing tula ra. At ding sabla king lagyu mu malugud dinan mu lang santungan. Pakibat. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Aleluya, aleluya. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan mu namang aldo ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin, panat ya wanan a gamat. Ding mapilan a eskriba at Pariseo, manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali, inya pegumasdan deng miamasamas, ban akit da nung manulu ya king aldo ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan, inya ngana king taung panat a gamat, "Talakad ka at munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing ipaintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela ngan, at kaybat ngana king lalaki, "Iyatyat me ing gamat mu." Inatyat ne, at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus at pisabi-sabi ra nung nanung malyari rang arapat laban kang Jesus. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Sisimba ko pu king Guagua. Opo. O, nung balu yu ne ing aral ku, e yu ne sasabian karesiping yu. Mipagkwentu la pu kanu ining metung a babi ampo pa ing metung a manuk. Nung makananu kong aintindian pipagkwentuan, e yu na pu kukutang kanaku. Malapit na pu kanu kasing piyesta ning Birhen de los Remedios. Ngara, ne? O neng deboto la, wa? Menakit na ka, manuk ampong babi, deboto ning Birhen, ne? Misasabi la, "Nanu kayang gawan ta, piyesta na ning Birhen?" "A, balu ku na," ngana ning manuk. "Magtau kata. Kaku ing ebun, keka ing lechon." Likwan ne ning babi ing manuk. King ebanghelyu tamu pu ngeni, miyayarap no naman ding eskriba at ding Pariseo king metung a banda, ampo i Jesus. King aldo ning Sabat, ngeni naman king templo. At agpang karing megaral king Biblia, ing milyaring ini, metung yang setup. Ne? Setup ya. Sidya reng atyu karin itang taung panat a gamat, ba reng pakirakpan i Jesus. Kebit de karin. At saka re binante, ngana ning ebanghelyo, ne? Babanten de, nung i Jesus manulu ya king aldo ning Sabat, aldo a bawal ing magobra. Pero nang sasabian na mu naman ning kekatamung ebanghelyo, balu nang Jesus ing karelang babalakan. This poor man was planted there at the temple and was used to further their cause against Jesus. Ginamit de iting makalunus a masakit a tau, bang kanita mu isulung da ing sarili dang agenda laban kang Jesus. And yet, Jesus turned even that unfortunate event as a moment of grace for the sick person and as a lesson for his enemies. Inulu neng Jesus ining tau at tiru nong lisyun dening kalaban na. Dening kalaban na, ala lang piyaliwa ketang babi king kwentu. Ketang manuk ngaku wari. Itang manuk, ane lakas lub, managkat magtau. Pero matut ya mu, lumwal ya ing ebun na. Pero agkat neng magtau ining babi, ating adwa na kaya mabilug a bie na. Dening kalaban nang Jesus king ebanghelyo, kabud la magsalita, kabud la mu pupuna, kabud la mu magreklamu, pakilabanan de pa ining mismung tau a gagawa nang mayap. Kabang ila, akakit ding masakit king arapan da, ginamit de pa para king sarili dang agenda. Pero i Jesus, ginamit na ing malilyaring ini bang maging paralan ning keyang grasya. Many times we see this exact thing happening, taking advantage of the already disadvantaged among us. Ne? Akakit tamu yan. Gagamitan do retang talagang ala nang akarapat king bie. Just to further one's motives. Gagamitan do ring mayupaya ding kapatad tamung ala nang akarapat, pipilipitan do batal, banta mu asulung da ing karela. Akwa da ing buri da. Dimdam ye itang king balita, bewasan de pondo ing PGH kareng masakit a kalulu, gewa da lang pondo na ning bise presidente, secret la pa kanu. Ala nang mas marok pa kesa king pamanako, nung e mu rin pamanako ibat karing masakit at kalulu. There's no worse thief than a thief who steals from the sick and the poor. Gagamitan do ring kalulu para king sarili dang kapakanan. And yet we continue to pray. O ing adwa na kekatamu ning Birhen de los Remedios, mangadi kayu. Uling yang meging kwentu ning Birhen de los Remedios yan. Ne? Anyang panaun kaybat na ning gera, milalaban la ring atinan at ding mangailangan. Merapatan na ning kanita Obispo Cesar Maria Guerrero, gamitan ning Birhen, bang maging tete, bang ulwan na ing pamikakawani da ring makwalta ampo ring mangailangan. Maging tete, maging piagusan ning grasya pilatan da. Mirinan la karing pamangailangan da reting mangailangan. Deni namang atinan, mirinan lang pamikatagun bang sumaup la't ulwan ing danup da reting danupan. So we continue to pray because it is them who are actually sick. Jesus who can take any unfortunate event at gawa neng masalese, gawa neng panaun ning grasya, ila man sana palayan na, ila man sana reting mapagsamantala, reting mapanlamang uluan na la naman sana, iyatsat na la naman sana gamat. Nung ali talagang mapapala, e tamu naman buri ita. Aduan tamu king Dios, and we have to pray hard that their hands may not wither from all the corruption that they do. Pero itamu man makanyan, e tamu sana maging makatikum at panat a gamat karing dakal a mangailangan, anggian dakal pang aliwang mapagsamantala at mapaglamang. Amen. Kaluguran kung kapatad, kaybat taya pang ikit ing Ginung dinapat metung a mala ban atulid ing pangalisya da ring Pariseo. Nga tamung manalangin keya, Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ulitan taya pu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para king Papa at ding Obispo, kapilan man sa e la manatiling tahimik, potang ating dewakan a mararapat, nune ipasyag da ing katutuan a kasing tatag ding propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid king kekeng kapatad. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do ring sasakupan dang darapat kamalian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukyan ing maling lunus, a babe dalan king anggang kapritsu ring karelang anak, nune mabiasa lang munye disiplina, potang iti kailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para kekatang ngan makatipun keti, kapilan man sana, e ta tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikakapatad a pamitulid, potang malilil ya ing metung karing kekatang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Mipapanalangin ta pu ngeni karing sarasarili tamung kayaduanan. Ginung Jesus, maralas mong tinulid ding kekang apostol uling tutu mong kaluguran, at uli nita buri mong mipakayap. Pagkaluban mu ke sanang tetagan misangkut king pamitulid karing kapatad mi, king kekaming gobyernu, king kekaming komunidad, king kekaming parokya, at karing kekaming pamilya, pauli ning dalise lugud, agyamang iti ikamua ra o kalyan da kami mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ipuri ka, O Dios, ipuri ka, O Dios. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, balikdan mong mitmung lugud deting ayi ning kekang balayan. Saupan mu keng makatalus king matulid at king mayap arapan mu, at tapat makapasyag kaniti karing kekaming kapatad, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan. King mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ya, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Tune ka ping banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binie ne iti karing keyang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing keyang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Datang ya pa, datang ya pa ing kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa ing kawakasan, ing kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na ring meyangu bie debotos ning Birhen de los Remedios. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing tapat nang esposo, kayabe nang Santiago at ding apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian at parangalan da ka, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing Kapatad, nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad da kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Panaun ning kasakitan, e mu painan ing lub mu. Balu na, akakit na, masakit mung kabilan, magalikat ing lugud na, e na ka paimuisan, Dios ya para kekatamu, malugud karing tau. Manalangin ka. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ding banal a regalung tatanggapan mi, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian, at gawan da keng mabisang talapatutu king kekang katutuan, karing sablang babie a atatagkil mi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.